orkestri hing ja tuumik on ikka jah, sellest kunagisest konservatooriumorkestrist. See lugu tegelikult on ju ikkagi kammerorkestri saamislugu. 25 aastat tagasi Tõnu mulle helistas, teatas, et tal oleks vaja nüüd sellise värskelt formeeritud Tallinna kammerorkestri jaoks saada üks niisugune kevadise särtsuga lugu, mis nagu hakkaks kohe pihta. Oleks lühikene ja mille lõpp oleks ka väga selge ja ei kaoks kuhugi. Ütles, et ahaa, palun väga. Nagu soovite, nõndaga teeme. Tellisin Tüürilt esimeseks kontserdiks ühe teose. Palusin tal, et selle teose peaks kohe pihta ja lõpeks õigel ajal. Oleks energeetiline. Kukkus sellest välja lugu, mis see kord seal kontserdil oli minu meelest nimetatud mingisuguseks kas väike kevadine avamäng või midagi taolist. Aga siis ma mõtlesin, et sinna tuleks ette veel õmmelda mõned osad ja siis sai tast lõpuks sõike triptüh on. Aktsioon, passioon, illusioon. Ja ühtlasi see illusioon siis on üks mu kõige enam mängitavaid lugusid, et kukkus välja ja nii, et läks nagu kümnes. Seal on mingisugune selline energeetiline, rockilik põhi, mis tuleb Erki Svenni loomulikult nooruspõlve perioodist bändi tegemisest. Tõin niisuguse paraleeli sellele, et kunagi oli ka Tallinna kammerorkester, see oli siis, kui Neeme Järvi Eeri Klass tegid seda Eesti Raadio Sinfooniorkestri mängijatest lihtsalt nii vabal ajal. See oli nagu altuura, sel poolt Tallinna linnaga mingit pistmist, aga lihtsalt kutsusid Tallinna kammerorkestrit seda. Jaan Räätsa kontsert kammerorkestril nr. 1 on kujunenud Eesti keelpilli muusika selliseks visiitkaardiks. Lisaks sellele, et seda teost mängivad meie oma kollektiivid ja ka Tallinna kammerorkester regulaarselt, on see väga populaarne väljaspool Eestit. Ja seda eelkõige oma rütmilise sellise erksuse ja värskuse tõttu. See on kuidagi kujunenud juba keelpilli mängijate selliseks standardrepertuaariks, mida tõesti öeldakse nagu Räätsa kontsert. Räätsa kontsert, siis kõik teavad põhimõtteliselt, millest jutt käib. Ja kui võrra ajatuks ta jääb, see selgub hiljem, sest ma ei juli ennast võrrelda tõelise ajatute inimesega nagu Mozart ja Tšaikovski
Bach ja veel lugematu hulk teisi inimesi. Ma nii enesekindel ka ei ole, aga ma loodan ikkagi, et vast ikka mängitakse veel. Praegu mängitakse seda esimest kontserti õnneks päris palju igal pool. Räägitakse, et ta pidi olema üks mängitumaid Eesti teos üldse maailmas. No ma ei tea, võib-olla see ongi nii. Ega mul selle vastu midagi ei oleks. Eks side luuaksegi ja nii see peabki olema, et see peab kuuleja kõrvus tekkima. Et need seosed on alati ühest küljest äärmiselt individuaalsed seosed tekivad seoses kuuleja kuulamusega, tema kuulumisharjumustega ja head lood peavadki olema sedavõrd allusioonide rohked, et nad pakuvad mida rohkem hulka seoseid, seda parem. Aga seos on seal, kui siis kindlasti mingisuguse liikumise rõõmu tajumises või selle niisuguses edasi andmises, et selle koha pealt võime me siin leida küll niisugused ühendavad lülised. Neeme Järvi on olnud ju Eesti muusika loos mitte ainult dirigent, ta on olnud muusika metseen, Eesti muusika ja muusikute metseen samuti. Ta on meeletu hulgal laadistanud ja kandnud ette Eesti loomingut Lääne orkestritega, kellele see muusika on täiesti tundmatu ja teinud arvukaid salvestusi, tänu millele Eesti muusika on jõudnud maailma. Tema tehniline üleolek meisterlikus dirigeerimisvallas on ju legendaarne. Kõik orkestrid üle maailma ju kutsuvad Neeme Järvit juhatama lihtsalt sellepärast, et saada sellest fenomenist osa. Ei ole tema jaoks rasket teost, ei ole olemas muusikat, mida ta ei tunneta. Et ta on absoluutne korüfee ja siia maani on suureks eeskujuks ja ei ole karvavõrdki oma oskustes järgi andnud. Et mis mu käes on, et see on jah, meie orkestrimängija heast mõttest sündinud valmis toode. Või ütleme orkestri esimene vinüül. Ehk siis Mari Targo. Ja armas teise viioli mängija tuli selle mõtte peale, et teha orkestri sünnipäeva puhul nagu plaat. See on selline kammerorkestri põhirepertuaari kuuru teos, mida me oleme hästi palju mänginud. Viimasel ajal oleme eelmisel hooajal mängis me päris mitmed kordi nii siin kui seal pool piiri. Tõepoolest, mul on üks niisugune kõrgpunkt praegult, niisugune tunne, et ma juhatan ühte väga kõrge klassi orkestri.
see on tõepoolest üks haruldane kollektiiv, kes mängib hea tujuga, kes on üle igasugustest tehnilistest probleemidest ja saab dirigendist aru, nii nagu dirigent ees on, nii nad ka mängiva muidugi. Aga meil on see niisugune vahekord esimest korda. Nii et see on suurepärane koostöö ja seda koostööd mina arvan, et on vaja jätkata. Sellepärast, et on nii palju head muusikat, mis on vaja koos mängida. Reekvemi kirjutamine võttis aega kuskil, no umbes ma pakun mingi 6 kuud või niimoodi. Ja sellelegi eelnes, et Tõnu Kaljust jällegi soovis saada mingisugust natukene ulatuslikumalt teost koorile ja orkestrile, aga ta ei seadnud siis mulle mingid piiranguid erinevalt sellest väikse kevadise avamängu avantüürist. Et see oli minu valik, et ma tahtsin Reekvemi teksti kasutada ja need olid traagilised asjaolude kokku sattumused, et Peeter nii noorelt lahkus ja siis see oli väga spontaanne otsus pühendada seda oma mälestusse. Selle teose ettekandeks olime juba plaadistanud 1,2 ICM-ile ja see tüüri Reekvemi plaadistamine sai ka nagu rohelise tule Manfred Eicheri poolt. See teos on ka maailmas hästi palju juba erinevaid interpretatsioone saanud erinevatelt kollektiividelt. Nii et see Reekvem ja show kamerorkestrile ja arhitektoonika, need olid nagu niisugused põhilised teosed, kui kamerorkester loodi. Kui me vaatame ajalugu, siis orkester ju loodi 1993 ja Tallinna Filharmoonia loodi 1994. Ehk et tegelikult organisatsioon on noorem kui orkester ja organisatsioon loodi alguses ju orkestrit administreerima. See on palju niisugust muusika välist pinget oli just sellel teemal, et need riik ja linn ajasid, käisid erinevat jalga ja nagu koost, sõna koost, õnnestus meil ainult kontserti lavadel. Minul on tegelikult mingis mõttes mul on siia maani natuke kahju sellest, et omal ajal see Tõnu Kaljuste idee niisugusest kammerfilharmooniast, kus oleksid ühendatud olnud siis see kammerkoor ja kammerorkester, mis oligi hästi loogiline ja kuidagi selline loomulik ühendus, et sellest sümbiootilisest plaanist ka institutsionaalses mõttes ei saanud asja igasuguste kõikvõimalike bürokraatsete takistuste tõttu. Aga muusikaline idee, miks nad loodi, oli just ju see, et nad koos eksisteeriks. Kamerorkester ja meie muusikud on just kui meie omad inimesed. Ja Tallinna Kamerorkester on ju ka ainus püsikoosseisuline keelpilliorkester Eestis. Ja et ma arvan, et sellega me anname ka olulise panuse sellisesse Eesti kultuuripildi mitmekesisusse. Tõnu on looja ja looja annab kaasa kollektiivile hinge ja see hing tegelikult, kui seda just ära ei murta või ei väänata midagi, jääb sellesse kollektiivi alatiseks.
Ja minu jaoks lihtsalt Tõnu ei ole mitte lihtsalt dirigent. Minu jaoks ta on olnud eeskuju õpetaja väga mitmel erineval perioodil ja erineval moel. Kultuurne riik. Nende missioon on igal seltskonnal on ainult üks, et see, mida siin tehakse, on kaaseks tähenduses kõige normaalsem vaba maailma kunst. Ja see missioon, mis vaba maailma kunstil on, ongi hoida seda vabana. Et seda loomingut tekiks, et olla see niisugune magnet heliloojatele, magnet mitte ainult Eesti heliloojat, kogu maailma, et me suhtleme muusikud oma vahel terves maailmas, et ta on maailma tasemel võrdväärne partner teistega. See teeb meid, kui me oleksime mingisuguse oma päradega ja oma erinevustega spetsiifiline muusika üksus, kes ei suhtle muu maailmaga, siis me poleks plaadistanud nendes plaadifirmades ega esinud nendes saalides. Nii et Tallinna Kammerorkester on maailma kollektiiv. Meeletu inspiratsioon. Ja Tõnu on kammerorkestri juures täpselt sama energiaga, ma arvan, kui ta selle lõi. Olgugi, et ta ei ole ametlikult sellest nii vastutav, aga orkester teeb temaga iga aasta erinevaid kavu, kooriga, ilma koorita. Ja ta jääb selle orkestri juurde alatiseks. Maailm on hästi palju muutunud ja on kultuure, kes saavad aru, et erinevates keeltes, erinevates kultuurides sündinus on rikkus. Ja standardi tekitamine on vaesus. Nii et ma nüüd ootamatu pöördudan, aga ma ütlen, kui öeldakse, et on mingi saar olemas Eesti laul, siis võiks olla eesti keeles. Siis on tal mõtet. See on Eesti muusika visiitkaart. Üldse seda, kuidas me siin oleme ja kuidas me mängime ja millist muusikat me mängime ja millise tooniga. Ma arvan, et Tallinna Kammerorkestril on välja kujunenud oma toon. Mäletan väga hästi, kui ta vastasin Tallinna Kammerorkestri ette esimest korda. Ma olin juppinud Viinis nüüd natuke aega. Selline juba mingid ootused, ma arvan, inimestel olid. Ja ma tulin esimesse proovi ja ma mäletan, võibolla see oli esimese minuti või 10 minuti jooksul, kohe läks sassi, mingisugune taktimõõt läks valesti. Ja ma olin seda kava ikka korralikult õppinud, sellepärast, et ma võtsin seda väga tõsiselt enda jaoks, et nüüd on ikkagi selline võimalus. Aga siis ma mäletan seda tunnet ka isegi, et selline soe judin käis kehast läbi, et nüüd ongi kõik läbi. Aga nad olid väga sõbralikud ja toetavad ja muusik oli nende jaoks ka ju uus. Ja tega see, et üks taktimõõt segamini läheb, seda juhtub ju kõikidel dirigentidel varem või hiljem. See õnneks ei mõjutanud tulevikku ja Tallinna Kammerorkester on olnud minu muusikaline kuidagi tsentrum. Nüüd juba väga pikka aeg. Dirigendi hea mõistes on ju tegelikult ta veel noor dirigent.
ja ta ongi täna selles eas, et ta peabki olema kõikidel mandritel, kõikide võimalike kollektiivide eest, et ehitada endal seda kontaktide baasi ja teerida nii palju muusikat, kui see on võimalik, sest läbi selle kogemuse tekib ju see oskus ja see võimalus saada tõeliselt suureks dirigendiks. Tema tegevus on väga suur rahvusvaheline haare. Seda me nägime ju kõik Eeri klassi pealt. Et kui ta 2002. aastal Tallinna Filharmoonia kunstiliseks juhiks tuli, oli tema juba tegelikult ju kõik maailma lavad vallutanud. Ja see tohutu kontaktide baas, mis tal oli, ja need väga huvitavad solistid, keda ta orkestri juurde kutsus, et orkester sellest ainult võitis. Isiklikud suhted, see on tohutult oluline ja põhimõtteliselt see on selline kolm ainsus. Olla õigel ajal õigete inimestega õiges kohas koos, plus veel ajada õiget asja. Ma arvan, et Risto Joostil ja Eeri Klassil tekis see ühisosa vastastikuste loomulikuste otsingute käigus. Sellepärast, et ma mäletan, kui Eri Klass kunstluse juhina pani kokku viimaseid Birgitta programme, siis ise ka tunnistanud, et Risto Joosti selline avatus ja nii-öelda karbist välja mõtlemise võime oli see, mis Eri Klassile olevat imponeerinud. See idee, mille maestro Klass idanema pani, on kõik püsima jäänud, aga samal ajal üritame seda festivali järjest edasi arendada niimoodi, et tuleks juurde uusi žandreid, uusi teatreid ja uut sellist perspektiivi, et see Birgitta idee jääks kestma. Ja võib-olla väga oluline oleks siin kohal veel märkida, et maestro klassi käejälg või sõrmejälg on selle festivalil alatiseks olemas, kuna iga festival alates eelmisest aastast on ka pühendusega maestrole. Working with the orchestra here, first of all, it's lovely to see him speaking in his own native tongue, in Estonian. It's very lovely to see in an orchestra so many locals. I don't know if there are so many guests, if at all, but to nowadays in most of the orchestras, it's like basically international group of people that meet together. And here the common language is very important and makes things easier to communicate and describe. So that's already one thing that is amazing. Yes, it's a small by size orchestra, but the sound is big and it's a high quality orchestra that deserves international recognition. Ma ei kujuta ette, mis Joosep Haydn sellest oleks arvanud, aga sisetunne ütleb, et ta, ma arvan, ta oleks seda päris lahedaks pidanud. Karjuste tants torupilli pidulike helide saatel. Tantsivad nümfid ja karjused ning tunnevad kevadest rõõmu. Ja kui on tegemist mingis linnavalitsuse kontsertiga ja see on seotud linna juhtimise ja lõpuks on linna orkester, et siis see on ju täitsa niisugune hea, kui neid haarata rohkem muusikalisse tegevusse. Oskavad takti tunda ja rütmi pidada ja miks mitte. Ma loodan, et neil ilma selliste märkide, et ta on suhted filharmooniaga head. Me toetame filharmooniat, me jätkame filharmoonia toetamist. Me oleme ka sellel aastal filharmoonia rahastamist suurendanud selleks, et tõesti filharmoonia saaks areneda, et seal saaksid tõesti muusikud rahus töötada, mõtlemata sellele, et kuskil äkki saab või on kuskil parem. Ma arvan, et see on üks hea näide Ristost ja tema tegemistest, et ta otsib neid väljakutseid, talle meeldib inimesi üllatada.
mina või linnavalitsus omalt poolt kindlasti teeme kõik selleks, et filharmoonia, Tallinna filharmoonia saaks areneda ja saaks muusikat teha. Et me oleme tegelikult jõudselt tegutsenud selles suunas, et Tallinna linna inimesed teaksid, et on olemas Tallinna Kammerorkester. See on linnaorkester ja see teeb huvitavad projekte nii täiskasvanutele kui ka noortele. Ensimmäinen yhteinen konsertti meillä oli marraskuussa 1993. Eli syksyllä tulee 25 vuotta siitä ja sen jälkeen mä lasken, että mä oon johtanut noin 80 kertaa tätä orkesteria. Kui orkestris on Juha Kangas ja solistiks on Kalle Randalu, siis see on juba garanteeritud kooslus. Juha Kangas on, ma arvan, kammerorkestri ajaloos üks väga eriline inimene. Mitte ainult sellepärast, et ta on väga hea muusik, vaid et tema ikkagi on ju spetsialiseerunud ise keelpillimängijana just keelpilliorkestrile. Ja jällegi üks inimene, kes on huvitaval kombel mõjutanud mitte ainult kammerorkestrit, vaid ka mind isiklikult. Tässä orkesterissa on erittäin korkea työmoraali ja semmoinen halu tehdä hyviä tuloksia yhdessä. Ja pitkän ajan kuluessa syntyy sinne samanlainen ajattelutapa ja samanlainen käsitys musiikista. Että kun kaikki niin kuin sitoutuu siihen työhön, niin siitä se syntyy sitten kaikki nämä herkkyydet ja muut hyvät asiat. Peas toimub tegelikult 24-7 üks mõte. Nii et selles mõttes ja see orkestris sees olemine ja kui võib-olla ka minu positsiooni ütleme siis kontsertmeistri koha peal on see, et ma teisa reaalselt mõtlengi peaaegu, et kogu aeg selle asja peale. Ta on ikka väga hea ja üks stabiilsemaid kontsertmeistrid üldse, kellega ma olen üle maailma koostööd teinud. See nüüd tegelikult sõltub ka puhtalt isikuomadustest, ma arvan, et ega kontsertmeister ei pea olema tingimata siis nii-öelda nagu gladiaatorite doktor. Pigem ma usun, et siin on niisugused diplomaatilised võimekused isegi olulisemal kohal kui see, et hakata kuskil midagi näpuga näitama. Kuna tegelikult juba neile selle juurde tagasi, et kammerorkester on väike orkester, siin tegelikult me teeme seda kõike koos. Mitte ei ole nii, et keegi ütleb kuskilt ülevalt alla kogu aeg lajatab, et siin saavad kõik oma arvamuse välja öelda ja alati ma üritan selle ka arvestada. No, mä voin kertoa, että mä oon kutsunut häntä solistiksi Suomeen omaan orkesterin ja myöskin Turun filharmoniaa, jota mä johdin paljon. Että se varmaan kertoo siitä, kuinka paljon mä häntä arvostan soittaa. Tallinna Kammerorkestriga on mul ka selles mõttes niisugune täiesti eriline side, et kaks suurepärast kontsertmeistrit, ehk siis Harri Traksmann ja Leho Karin on vanad väga head sõbrad ja palju mänginud mu kammermuusikat ja mängivad seda ikka ja jälle. Leho Karin praegu cello kontsertmeistrina, nad on koos Harriga nagu see tandem, kes seda orkestrit nagu veavad. Nad on olnud selle algusest peale ja mõlemad ka hästi palju uut muusikat mängid. Leho on väga vaba mees. Minu mõelest, kes nagu julgeb öelda, julgeb teha ja teeb seda väga veendunult ja väga hästi mõelmast. Helilooja ilma nende inimestet, kes tema muusikat ette kannavad, on tegelikult ei keegi.
Ma olen seda võrdlust varem ka kasutanud. Ta on nagu Robinson üksikul saare. Ma ei arva, et see minu staatus nüüd kuidagi moodi eriliselt mõjutaks, sest et kontsertmeistrid on tegelikult nii nagu ka dirigendid, kes tulevad ja lähevad. Tegelikult on ikkagi see üldine inimkoosseis palju olulisem. See on kokku harjunud, kokku harjutatud, koos tööd tehtud. See on põhiline, mitte ainuüksi isiksus, kes seal ees mängib. Tema on niisugune tasakaalustav jõus seal orkestris ja ta on niisugune, vaata kui oli omal ajal Led Zeppelin's bassimängija, kes oli, eks ja, tema jälgis kogu mängu, kui sa vaatad need asjad, tema on samasugune tüüp Tallinna kammerorkestris, kes vaatab ja kontrollib seda asja niisugune külma kõhuga. See on hüva muusika merki juur. Muutumatu mees läbi aegade. Eks ta on oma stabiilsuse ja nii-öelda selle põhjapanega pilli kontrabassimänguga nagu hoidnud seda kogu seda ülemist osakonda oma õlgadele mingit moodi. Ja? No tegelikult eks Tallinna kammerorkester olegi minu õlm. Mitte korda küsinud, väiksem laps küsinud, et issi, et millal normaalsele tööle läheb. See on see sama vana nali, et muusik oled küll, aga mis tööd sa teed, eks ole, ja lastas. See arusaame mentaliteet, ma arvan, on ikkagi muutunud palju, sest haritud inimesed saavad aru, mis töö see on tegelikult. Nii, et see ei ole nii, et sa teed 3,5 tundi päevast proovi ja sellega on kõik korras. Et see on väga pikk protsess, väga pikk õppimine, väga pikk mõtlemine, harjutamine. Harimine selles valdkonnas, mis on ümber maagera või selles ilpool otsa ka äärdi. Ma usun, et Tallinna kammerorkestril on muusikalise konjunktuuri mõttes paremad ajad võib-olla veel ees. Ei puuduta üldse mitte Tallinna kammerorkestri mängu kvaliteeti, vaid nõudlust kammerkoosseisu järgi. Ma usun, et mina ei ole ainus, kes on pannud tähele ühte sellist suundumust nüüdismuusikas, mis väljendub nagu selles, et ütleme viimase 20-30 aasta jooksul on maailmas hiljavate suundumus olnud suurelt sümfooniliselt koosseisult väiksemate koosseisude suunas. Kammerorkester oma sellises innovatiivses vaimus tegelikult ju esindab Eesti muusikaelus ainulaadset rolli. Me regulaarselt esitame uut Eesti muusikat ja tellime teoseid iga hooaeg. Ehk siis, et selline see uue kaasaja vaimuga kaasas käimine, ehk siis, et see, mis praegu juhtub, on kogu aeg olnud kammerorkestri repertuaaris. Ehk siis me oleme kogu aeg, me mõjutame ise Eesti muusika tulevikku. Paul Mägi
on minu jaoks väga eriline inimene. Ühest küljest alati professionaalne dirigent, kes sõltumata muusika žandrist on selline suveräänne muusik. Ise ju olnud kunagi ka jatsviiuldaja. Mul õnnestus tema juures õppida nii Eesti Muusika Akadeemias, küll mitte küll liiga pikalt, aga siiski väga olulisel ajahetkel. Ja ta oli ka külalisprofessor Stockholmis. Kui ma õppisin Stockholmis Jorma Panula klassis, siis Paul Mägi oli seal regulaarne külalisprofessor. Ta on ju ka väga hea orkestreerija, ehk siis, et tema ülevaade ja instrumendi tundmine on suurepärane. Ehk siis, et ta tajub seda organismi sellisel tasandil, kus ma arvan, ühel noorel dirigendil lihtsalt jääb üle ainult silmad ja kõrvad lahti hoida. Tallinna Kammerorkester on nüüd niisuguses formeeringus, räägime sellest 25 aastast, siis juba õige esimeste aastate jooksul, kui salvestati ICM-ile Arvo Pärdi Te Deum Tõnu Kaljuste juhatusel, pärast seda ka minu esimene kollektsioon sellele firmale Kristallisaatsio, võttes kokku need kaks salvestust ja nendega koos eriti just Te Deumile järgnenud kontsertreisid mida Euroopat ja Ühendriike ja siis juba hakkas see asi väga võimsalt pihta juba nende faktide põhiselt võib öelda, et Eesti muusika jaoks on tehtud tohutult palju. Ja kõik, mis tuli pärast seda, see kõik ju jätkus kogu aeg. Et Tallinna Kammerorkester on selles mõttes olnud niisuguse Eesti muusika kultuuri maailma viimise üks lipulaevasid. Ma näen siin niisugust jätkuvust ja perspektiivitunde vastutustundliku tajumist. Ja minu mõelest on see kõik lihtsalt suure pära. Esimene kontsert kammerorkestriga dirigendina oli ju seotud uue muusikaga. Et päris palju aastaid ma olingi kammerorkestri juures nii-öelda see uue muusika dirigent. Ja see andis mulle võimaluse tutvuda väga paljude Eesti heliloojatega. Praegu hämmastab mind tema tohutu kiire areng, et see, milliseks dirigendiks on kujunenud. Ja see mitmekülgsus. Ja praegu, kui ma vaatan nüüd hoopis veel teisest aspektist, et kuidas Tallinna Kammerorkester on temaga koos töötades leidnud hoopis nagu uue ja hea hingamise. Ja et minu meelest on see kõik läinud nagu niivõrd mööda õigeid astmeid kuidagi. Ma usun ja loodan väga, et ma saan teda järjest rohkem suurt orkestrit ees näha. See kooslus kammerorkester ja Eesti muusika on väga sõbralikes suhetes ja ma usun, et see jätkub väga pikalt.
meie inimesed ei hakka kummardama seda heli, mis tekib seal tuhanded kilomeetrid eemal, et oi, et seal on kontsept. On ikka nii, et kui esimesel noodi lood, sa tegeled muusikaga. See on see sama üks aeg. Sekund, 10 sekundit on siin samasugune nagu Carnegie Hallis. See kõla, mida sa juhatud, on see kõik see sama. Ma ütleksin, seda võib öelda, et siin Mustpeade saalis saavad inimesed rahulikult kuulata rahvusvahelisel tasemel muusikat. See kvaliteet on sama kui seal. Mul on nii palju näiteid nendes suurtes Carnegie Hallides. Seal on, uskuge mind, seal tehakse ka keskpärast muusikat. Saal ei päästa midagi. Et kõik on siiski inimese enda hoiakus, kuidas ta seda teeb. On üks nendest Soome muusikutest, kes on ka maailma jõudnud just tänu oma mitmekülksusele. Ta ei ole ju lihtsalt ainult viiuldaja, ei saagi öelda lihtsalt viiuldaja, aga ütleme siis tänapäevases multi sellises instrumentalisti keskkonnas ta on viiuldaja, ta on helilooja, ta on arrangeerija ja ta on dirigent. Tallinna kamariorkesteri on üks ihan mun suosikki yhtyeitä kaikista, joiden kanssa mä oon tehnyt töitä. Se ei ole sattumaa, että mä olen ollut monta kertaa heidän kanssaan. Meillä oli heti meidän ensimmäisestä yhteisestä konsertista on varmasti melkein 15 vuotta nyt aikaa. Ja meillä oli heti erittäin hyvä yhteys jo ensimmäisessä harjoituksessa. Se oli hauskaa, se oli intensiivistä, se oli erittäin vakavaa työntekoa. Ja mä huomasin heti, että he haluaa aina soittaa paremmin kuin edellisenä päivänä. Että se aina mennään eteenpäin. He on hyvin kurinalainen ja yhtenäinen joukko, mutta silti osaavat, kun pitää hauskaa soittaessa, heittäytyä siihen musiikin tekemiseen. Ne on ollut joka kerta todella miellyttäviä tapahtumia. Kamerorkester võib olla äärmiselt õnnelik, et tal on sellised sõbrad. Kui mõelda üldse tavalist lääne orkestri keskkonda, siis need jõud tihti peale on teissugused läänemaailmas kui meil. Et see, mis meil on välja kujunud, see on ikka rohkem nagu taulise suure autoriteedi järgi käimine. Et niisuguse demokraatliku või suurema põhjalise niisuguste institutsioonide toimumine on veel habras. Orkestri olulisemad saavutused on kindlasti ju tema väga tihe rahvusvaheline tegevus. Orkester on sisuliselt esinenud Mehikost Jaapanini.
ja me oleme esinenud ka kõikides maailma tippsaalides. Muusikverein, Berliin Konzerthaus, Carnegie Hall. Me oleme plaadistanud juhtivatele plaadifirmadele ICM, Undiin. Kindlasti ka suurepärane koost Arvo Pärdiga. Et Arvo Pärt on ju nii mõnegi teose kirjutanud Tallinna Kammerorkestrile ja nii mõnigi teos on ju sündinud koostöös orkestriga. Ma usun, et Risto Joost on just seda tüüpi kunstniku natuur, kes ei taha vähesega leppida. Risk käib alati kunstiloomikuga kaasas. On käinud seda hallidest aegadest saadik ja tõenäoliselt käib ka edaspidi. Sest et kunst on seda tüüpi inimtegevuse valdkonnas, kus ei ole absoluutselt mingit garantiid. Ka Risto poolt tuli see algne idee. Me tegelikult tunneme Ristoga üksteist päris ammustest aegadest ja me aegajalt kokku saades vestleme igasugustel hulludel teemadel. Me hoiame nagu sellisest tervikust kinni, aga seal on kohti, kust läheb täitsa nagu vabaks ära ja ilmselt ei helilooja ise, aga meie ei saa nagu enam aru, et kus piirides see täpselt seal liigub ja jookseb. Ma arvan, see on kindlasti seiklus. Kõikide selliste suurepäraste muusikaliste koosluste tegelikult see põhiline platvorm on ju see kahe inimese vaheline energia. Tänu sellel, et need suurepärased muusikud istuvad nendes pultides seal. Ma lubasin endale ka võib-olla isegi võib seda nimetada avantüürlikuks lähenemiseks, et ma olen nende ees seisnud ja käsi lehvitanud. Mitmed sajad miljonid mõistavad seda keelt. Ja küsimus ongi, et millist keelt keegi tahab rääkida ja mis temale oluline on. Et see tõttu mina arvan, puutumine kokku teiste žandritega on ainult tervendav. Ausalt öeldes, eks see on üsna selline vastutusrikas ülesanne, aga mul on väga hea võimalus kugeda Risto selja taha, tõsta käed üles öelda, et mina ei tea midagi Risto tahti. Mozartiga oli alguses see asi väga turvaline. Helilooja on aastaid tagasi surnud. Põhimõtteliselt tee, mis tahad. Maitsekuse piiril kõik on söödav. Siis tuli rääts. Tegelikult mul võttis juba natukene sellise tõsisemaks selle olukorra tutvuda, aga selline suur maestro. Kuidas me nüüd siis hakkame niimoodi tegema? Tuleb meil pärast kontserdile ka. Ma olin ikka päris nagu ärevust täis. Kunagi 30 aastat tagasi Andres Mustani poolt välja öeldud tõde, et muusika ei tohi olla mitte kunagi muuseumi eksponaat. See on täpselt sama õige ka nüüd, 21. sajandil. See, mida sa laval teed, kui see kõnetab publikut, siis järjekord jõudis su sõnum pärale. Kas siis kriitik või lihtsalt niimoodi kriitik kostab selle kohta musta või valget, see tegelikult ei ole enam nagu üldse olu. Selle poole kõik mingil eluetapil lähevad, kui nad näevad, et selle kõla otsingul, mida sellest teosest tahad, mõnikord on võimalik välja pigistada. On siin ootamatuid ja huvitavid
kombinatsiooni ja teiselt poolt mõned niisugused eksperimendid nagu puhastavad tahvli ära sul rutiinidest. Ma tunnen, et ma olen alles alguses. Mis puudutab minu enda eriala, dirigeerimist, muusikat tervikuna, muusikamaailma, see on lõputu teadmiste ahel, mida saab ainult avastada juurde. Nii et kui ma suudaksin hetkel vastata, kes ma olen, siis ma arvan, ma olen üks õnnelik inimene. Päris suure osa veel on ka välismaal. Aga arvestades seda, et ma saan kogu aeg tagasi tulla oma koju, oma sellesse keskkonda, kus ma tajun, et minu kodu on Eestis samal ajal töötades välismaal ja see balans, mis sealt tekib keeleruumist ja üldse maailma tajust, ma saan selle siia kaasa võtta ja seda tegelikult nautida siin. Sellepärast, et praegu on ikkagi võimalik elada kosmopoliitset elu, ükskõik millisest maailma nurgast ja õnneks muusika on selline keel, mis seda võimaldab ja ma tahan ikkagi olla kogu aeg Eestis toimuvaga seotud olla. Thank you.